Manlain-lain na produktong gibo sa nyog asin kakao ang mahihilingon niyan na nakadisplay sa sarong mall sa syudad ng Legazpi. Ini katakod kan formal na pagbubukas kan Coco and Cacao Exhibit padrino ang DTI Bicol. Si Jonah, hulita na sa loob naman sa Nakan Mall, dai na pinalagpas ang tsansa na makapamili ng mga produktong pigtatampok sa exhibit. I'm actually happy po to support local products po sa Happy Punk ko. Coco Pots, Coco Vinegar, Cacao Tablea, Cacao Crinkles ang pirasa na sa kadakol na pagpipilian na produkto. Saro si Pinky sa 40 exhibitors gikan pa siyang magaraw Camarines Sur. Bit-bit ang mga produkto kan sa iyang organisasyon, tsinagaan niya daan harayong biyahe maibida sa naan sa indang mga produkto. Dami po ng mga small business pa na gusto makapasok pa sa mga ganitong exhibit. Isa po ako sa napili dito, and then pagkakataon din po para mas makilala po ng hindi lang sa lokal, then makilala po sa iba't ibang lugar po yung ginagawa ko po na I'm so proud po na yung product ko po is mas makilala pa po sa iba't ibang lugar. Sigon kay Dita ay Regional Director Dean Donabol, ini ang pinaka-primero nindang pig-organize ng aktibidad na pigtatampok ang mga nasabing produkto na saro man na paagikan sa indang ahensya nga ni maiangat ang negosyo kan mga kababayan na Bicolano, asin syempre maipabistuman ang mga produkto bako sa nasa reyon kundi sa bilog na nasyon maging sa bilog na kinaban. Hulit na nagtutubod si Nabol ng produktong Bicol, Tatak, Oragon. Very important ito kasi first time nilang ma-expose mostly yung mga farmer processors natin. First time ma-expose sa ganitong trade fair. So that's why siguro na-excite sila kaya maraming gustong mag-join. Pigpasalamatan man kan pamayo ang mga nakatabang na ahensya di gobyerno sa pagrealisar kan exhibit arog kan Department of Agriculture, Philippine Coconut Authority. This is already a convergence project. Sabi ko nga ni kasubago sa kuyang mensahe, dahil may nikaya sa DTI. Kasi kami under the CFIDP, limitado man ang samuyang role. Gikan pa sa anum na probinsya kan Bicol ang mga exhibitor. Tiyempo man ang exhibit sa selebrasyon kan World Chocolate Day. Tanaanta po ang mga bagong produkto kasi ito yung mga farmer processors, mga tsokolate, mga coconut. Tabangan po sinda na ma-develop ang side ng produkto. Madurar sundo sa Domingo ang exhibit asin pwedeng bisitahon sa Ayala Malls, Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.